Noj qab nyob zoo na yom, hnub no zoo sij hawm thiab yuav los qhia ib txhia pue rau peb siv pab peb tej qeeb tej loo kom ua me los kom tau ntau ua ntau los kom noj tsis tag na. Cov pue nws muaj rau xuj, xuj ib, xuj ob, xuj peb txog xuj rau ntawm na. Xuj thib ib thiab xuj thib ob no nws yuav siv rau pab phej ib yam cov yas pha las los cov ntoo yas uas lawv hlais hlais ntawd kom nws muaj txab tej ntawd. Xuj thib ib thib ob ces nws ua no, nws siv rau cov no. Tiam sis xuj thib peb, thib plaub, thib tsib, thib rau no ces nws yuav siv rau txhiam laj txhiam xwm qoob loo ntau ntau yam, tau yam nkaus na yom. Ces peb los saib rau xuj thib peb na, xuj thib ob twb tias siv rau cov yas pha las, cov ntoo yas yus hlais kom muaj txab ntawd, xuj thib ib thiab thib ob ntawd na yom. Ces xuj thib peb ntawm no ces kuj siv rau nplej pob kws tau ib yam nkaus na. Siv rau nplej kom nplooj ntsuab kom nws zoo, kom nws txhob tuag tuag seb tej. Xuj thib peb siv tau pob kws ib yam nkaus, nplej ib yam nkaus na. Tej yam koj xav kom ntsuab, txiv kua txob dab tsi los koj li, yus xav kom daim nplooj ntsuab thiab kom nws zoo kav pham ces nej siv xuj thib peb ntawm no na. Ces mam los toj rau, thib npais tsis raws lais nrab los kav liam yom, los toj rau xuj thib rau ntawm no. Xuj thib rau ntawm no nws kuj yog siv rau pab phej hais tias nws ntug hauv paus xws li qos ntoo, qos liab, qhiav, mus rau txiv laum huab xeeb os, yam uas nws ntug hauv paus na, qos do, mus rau qos qhaus tej no. Nej xav kom lub qos loj na, thiab nws ntug tau ntau ces nej yuav siv xuj thib rau no mus pab. Nws tsis yog pab kom nws ntug xwb, nws tseem ua rau yus cov av ntawd lwj zoo, muaj chiv thiab no. Xuj thib rau ntawm no yom. Ces los rau xuj thib plaub. Xuj thib plaub ntawm no ces nws yuav siv rau cov txiv hmab txiv ntoo, nplej pob kws tej kuj tau ib yam nkaus na. Siv kom nws lub pob loj, txi txiv ncw, siav tuaj qab zib no na. Ces nws rau tau rau txhua txhua yam ib yam nkaus, txiv lws, dib, mus rau puv luj, los mus rau nplej pob kws, thiab tej niag khoom thiaj li nws txi txiv na, txiv tsawb tej tau ib yam nkaus du lug. Dib koj xav kom txi ncw koj siv xuj thib plaub no ib yam nkaus thiab, txiv lws ib yam nkaus. Txiv lws xav kom nws txi ncw, cog tsawg tsaub los kom txaus noj txaus muag, siv xuj thib plaub no mus. Pob kws xav kom pob loj, siv xuj thib plaub. Nplej xav kom siav tau ntau hnab, ua me me los kom siav tau ntau ntau, txaus noj txaus muag ces siv xuj thib plaub no na. Ces xuj thib plaub no ne, siv rau kua txob tau ib yam nkaus, xuj thib plaub no tau ne, tej no tau du lug, ua kom txi txiv ncw xwb na. Qhov no ces yeej phaj tua ci kiag tias siv lawm ces nws tau txais txiaj ntsig zoo ib yam no lawv thiaj muab coj los txiav rau qhov no no na yom. Thiab nws siv rau pab phej a has phwj, pab phej no tau txais txiaj ntsig no na. Hais txog ntawm xuj thib tsib no na, xuj thib tsib no nws siv rau li cas na? Xuj thib tsib no ces hais tias nws siv rau kom tej nyuag kab tej txhob noj no xws li dib, pob kws, nplej, kab txiav txiav, kab txo txo tej, ua rau nplooj khaub hlab tag nws tsis zoo nkauj li, thiab hlav tsis tau, ua tsis tau tus npaug li ces nej siv xuj thib tsib no mus na, nws pab tau, pab rau tus kav kom tus kav khov, cov nplooj hlav zoo, kab txhob noj, kab txhob txiav na. Pob kws kuj tau, nplej kuj tau, dib kuj tau, taub kuj tau, zaub kuj tau, dos kuj tau, qij kuj tau, qhiav kuj tau ib yam nkaus, yog siv rau kom cov kab txhob noj nws nim no zoo nkauj tuaj xwb, es kom yus cov qoob loo txhob xiam txhob tuag ntawd na yom. Ces nws muaj rau xuj xws li no na, yog leej twg xom rais no kuj tiv toj xaj tau ib yam nkaus, xaj ntawm kuv kuj tau ib yam nkaus na. Cov no yog ib txhia uas zoo tshaj plaws na. Cov pue ntawm no yom, siv tau lawm tau txais txiaj ntsig zoo na. Ces kuv xav kom peb sawv daws lub ntiaj teb tig lawm peb sawv daws ho los siv cov no mus pab kom peb txhua leej txhua tus txhob tshaib plab kom tau noj tau hnav thiab muaj nyiaj na. Leej twg xav los ua tus theej muag los kuj tiv toj tau ib yam nkaus, sau npe dawb dawb free, sau npe dawb dawb free tsis yuav nyiaj, cia los pes tus theej tau ib yam nkaus, los kawm laj npuab, los kawm xim khab, los kawm vib thi kas muag khoom ces xa maj muag tau ib yam nkaus li thiab no na yom. Ces hnub no los ntsib peb sawv daws li no xwb. Tus twg ho xom cai xav yuav xav xaj li cas los tiv toj rau kuv tau ib yam nkaus na.